konkurentsivõimelisim tööstus- ja energeetikaettevõte 2017 on Stora Enso Eesti AS. Proua president, daamid ja härrad, on au olla teist aastat siin laval ja saada see sama auhind. Tahan öelda, et ma loodan, et te kõik oskate hinnata inimeste panust, kes töötavad metsa- ja puidutööstuses Eestimaal. Minu hinnangul on seda ligi 8% Eesti elanikkonnast. Oleme tänulikud nendele inimestele, kes teevad suurte rasket tööd üle Eesti ja viivad edasi meie majandust. Ja loomulikult soovin ma tänada kõiki 620 Stora Enso Eesti tublit ja töökat kollektiivi liiget. Aitäh teile! Ilusat pidu! Stora Enso Eesti on Baltikumi vingeim puidutöötleja. Näiteks ettevõttele kuuluvas Imavere saeveskis antakse kolmes vahetuses tööd koguni 320 inimesele, kellest muuseas enam kui kolmandik on naisterahvad. Aastas vääristab Stora Enso Eesti ligikaudu 670 000 tihumeetrit kuuse- ja männipalki. Valmis tooted on aga palavalt oodatud kõikidel kontinentidel. Huvitav on ka fakt, et 100% jääkidest leiavad uue elu premium-klassi pelletite näol.